Baru nyampe. Mau ngapain, Bang? Mari. Begini, Bang, saya dengar dari Bang itu di sini ada kembang desanya, Bang. Kalau nggak salah Posonia namanya. Betul itu, Bang? Eh, Bang, emang betul, Bang. Di sini Posonia emang kembang desanya, Bang. Eh, Bang, burung gelantik main di ayunan, Bang, pulsal kesambar petir. Posonia cantik emang keturunan, Bang, makanya banyak cowok yang naksir. Betul nggak, saudara? Nah, kalau burung gelantik main di ayunan, burung bondol di mana sarangnya, Bang? Lah, kenapa kamu? Abang kata Posonia cantik udah keturunan. Ya iya, Bang. Yang mana orangnya, Bang? Ada, Bang, di belakang. Ada. Ada. Posonia itu, Bang. Ini yang sebelah mana? Yang sebelah kanan. Itu mah ponakannya. Ponakannya? Iya. Ah, ponakannya aja cakep, apalagi Posonia, Bang. Wah, bukan main. Ya. Kayaknya, Bang, kalau begitu ayah sama rombongan mau masuk. Eh, Bang, jangan asal masuk, Bang, di kampung punya aturan, Bang. Oh, ada aturannya. Ya iya, Bang, eh, Bang, kalau Abang makan buah kenari, jangan ditelan sama gini. Abang mau rombongan udah datang kemari, saya pengen tahu apa ya tujuannya, Bang. Makan utang, Bang, di pasar Jumat. Ya, Bang. Pulangnya kita mampir ke Keramat Jati. Lah terus? Saya datang, Bang, dengan segala hormat. Maksud hati mengantarkan Tuan Raja Muda mau bersyuting Tuan Putri. Betul kan, saudara-saudara? Oh, jadi rantangan Tuan Raja Muda, Abang sama rombongan datang kemari? Ah, iya, Bang, Tuan Raja Muda, ayah Bang itu. Oh, Bang, nggak salah, Abang beli mari, tapi saya nggak ada kuncinya. Cakep. Kalau Abang sama rombongan udah nyampe kemari, saya pengen tahu, Bang, niat syarat bawaannya. Kalau abang tahu dalamnya lautan, tentu abang tahu si terumbu karang. Kan abang tahu ayah banyak bawaan. Ada emas perhiasan, parcel, roti buaya, gimana ya, Bang? Ada ketinggalan. Mana gue pengen lihat? Bang, roti buaya mana? Oh, besar juga itu. Bang, iya. Kalau dia kagak dibungkus takut ngoyor lewat kali. Lah iya. Bagaimana, Bang? Apa ayah sama rombongan udah boleh masuk? Eh, ntar lu, Bang. Eh, Bang. Jangan ke Tangerang, Bang, kedipin mati cari menantu. Pasang kuping biar terang, Bang, nih. Ada pintu dulu. Posonia punya palang pintu. Oh, jadi abang mau main jago-jagoan? Bukan main jago-jagoan, Bang. Eh, Bang, di petai ke Ciawi, Bang, mancing ikan di pinggir kali. Kalau bukan kita siapa lagi, Bang, yang lestarin budaya Betawi? Tepuk tangannya mana ya? Nah, itu. Bang, kalau beli pete ke Ciawi, sono aja pulangnya kita mampir ke Cikini. Mau ngapain, Bang? Abang kata mau lestarin budaya Betawi? Lah iya. Yuk, abang, kita mulai dari sini. Lah, ayo. Yang mana palang itu, Abang? Nih, Bang. Mana? Lihat, coba lihat. Oh. Wah, Kasih tahu kebisaan. Sentengnya Posonia bukan sembarang senteng. 7 kali 7 lautan habis semuanya, Bang. Nyampe. Pada kelelep. Kalau nggak bisa berenang sih. Abang punya, saya punya nih. Yang mana? Oh, jaling sama hadir. Oh, ini. Iya. Abang bisa aja, Bang. Oh, centeng abang itu bukan sembarang centeng, Bang. 3 tahun di kulon, Belajar ilmu. kekunci di musola. Buset. Marbot itu, Bang. Sama itu, sudah 12. Eh, Raja nih. Sini lu. Lu lawan. Udah lu nungguin. Pokoknya lu tenang-tenang aja di kampung gua ada. Hah? Duit. Duit masa toko basah. Nanti kita pirokok. Raja nih, lu lawan. Berhubung nasi saya belum turun, ini Bang Dery dulu ya. Emang apa? Centeng berkacamata lagi. Makan lontong ini. Gimana nih? Lo yang bewoknya sama kayak lu lawan lo. Ya, iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah denger di kampung ada jagoan ya, Bang. Jangan jago lu, macannya juga ada. Buset, kan main di kampung. Otak soang namanya, Bang, ya? Eh, otak soak juga. Sekarang mah muncul gitu. Alhamdulillah. Emang kita tahu? Belum tahu, Bang. Mati lu mau berdiri, Bang. Kalau aja lu masuk di rumah. Makanya bocor. Nah, Bang, ya. Ayo ya, ini, Bang, sahabat mau lewat sini, adik-adik mau lagi. Apa kudu gue rutin, Bang, semua satu-satu. Aku yang Kamu ya? Eh, Bang, anak dongan main bubur kutek, Bang. Dia kan ketemu ngodong nih. Tuh, 2, 3, 4, 5. Gua ada lu. Buset. Gede juga ya lu. Dan wajar, kau, Bang. Eh, Bang, piting jabitkan. Serang sepikul, depan pintu. Gua mati, Bang. Gua bilang. Nah, dulu, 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 dulu. Iya. Ada duit, bukan cewek. Hah? Lu tenang-tenang aja. Tenang-tenang aja, tenang aja. Eh, bagian gua. Sebentar, ada. Eh, Bang, lu kata lu jago di mari, apa mau jago di mari? Gue lagi kata ini kampung nyari ada jagoan, makanya di sini. Oh gitu. Nah, iya. Gua lagi. Lu. Eh, Bang. Kamu tahu kan manis? Lancar-lancar tengok. Gua nggak bisa goreng genteng. Kamu tahu itu jago, ya kan? Sekarang nih, Bang, ya, lu pengen tahu permainan, Bang? Jadi mau lihat mainan gua. Udah, Bang, ya? Gua aja. Gua aja itu. Eh, Bang, kalau abang tahu dalam merah, Bang, ketua abang tahu kalau mana. Kalau abang merah yang punya merah, Bang, lihat air punya merah. Mana itu gua kata. Eh, ini tenang aja, ini urusan saya. Eh, kali dulu, ntar. Bilangnya urusan lu mulu. Urusan saya. Kapan ini? Ya, tenang-tenang aja lu. Bagaimana gua ntar? Bang, ya. Bukan tayo, bukan tayo. Maksudnya bukan mainan ini. Ayo, nih, nih, kasih lihat, pukulannya. Kita mau balik lu gua pukul. Eh, pegang. Tapi Warna hijau dong. Lu tenang-tenang aja. Disita mulu ada gua. Lu mah tenang-tenang aja pokoknya. Sorry. Yang penting kan yang beneran. Beneran. Ini beneran nih. Eh, nih beneran dikit. tenang-tenang aja. Bagaimana gua ntar? Tidak miring. Ntar pulang. Apa kopelnya? Ini, Bang. Aduh, aduh, aduh. Oh, ada lagi. Nah, wah, nah, apa lu? Apa? Apa? Ada duit dilepas. Gua tenang-tenang aja bagaimana gua? Gua temuin ada duit dilepas. Bang, itu jangan keluarin semua. Iya. Lu ganti dicontek. Lah, iya nggak enak lu kalau mau dikeluarin semua ada Bang Begi katanya. Ya, lu mau dicontek. Lu jatuhin cepat, jangan pakai lama. Lu balik. Gua nungguin mungkin nyebar lagi. Gua kagak bagian. Ntar kalian, abang pakai kacamata lagi merokok kantong aja itu. Tenang aja, tenang. Ya, tenang, tenang, tenang aja bagaimana saya. Gatal kali. Tenang aja. Baik, baik aja. Ayo mana baik, jangan bikin malu Posonia. Keluarin seadanya. Kepanjangan, tolongin. Kakinya Untung udah ngelepas lu. Aduh. Untung itu tadi nyangkut, ada duit. Untung udah ngelepas kakinya kalau agak lupa. Ini berubahnya, Bang. Oh, Kembang mantan. oh, baru buahnya bang. Ini Bang buahnya. Dia dapat buah satu ke buah iya itu ya. Tadi kembangnya tadi. Mau pukul. Saya kan mau pukul nih. Udah dikasih duit, jadi malu. Bodoh lu. Pakai salah. Nih, di kantong gua udah banyak. Lah, terus ada gua di belakang. Boleh juga main ini ya. Lu muka lu bonyok itu. Ah, pakai gitar. Top. Lu malah kalau ngomong kawan. Jagoan TNI lu bawa kemari. Ini mah kita buset, ini biar lamaan aja nih. Kantong gua udah penuh. Mana, Bang? Buset, Lu pakai kalah. gua lagi ngopi ya. Ngopi. Royali. Romanya iya tenang. Itu temen lu kalah, lu jangan sampai kalah. Lah malu ada Bang Beki di sini. Emang ada? Ada. Coba saya panggil dulu. Bang, Bang Beki. Lah, nggak mau. Bang Beki. Woi. Oh, lagi nyiapin ini. Bang, dengan gue cuma nyari keringet doang, Bang. Kalau lu lihat di sini orangnya, Bang. Palmerah banyak orang Betawinya, Bang. Kampung Koncol banyak orang Betawinya, Bang. Itu yang pakai baju merah siapa namanya, Bang? Bergerak dikit, gua cocok tulang iganya, Bang. Mau saya sop kali. Iga lu dodol. Yang gede aja yang gulung-gulung gua, yang puluhan. Bang, kucing kurus, Bang, mandi di papan. Papannya, Bang, dari pohon jati. Gua kurus bukan kurang makan, Bang. Kali di sini ada yang buat jantung hati. Kali. Ini lu orang perokong, jangan macem-macem. Sini kan undangan. Lu ponakan gua. Apa lu udah, Pet? Lu mau nyobain gua. Lah, ayo. Lu asik MC. Lawan Matumbaya. Salah. Golongannya. Boleh juga centeng nih. Teteng pakai selfie. Tolongin gue apa? Kasar banget ini. Tenang, tenang aja. Ada. Bang, duit kan ada sejarahnya. Iya. Lu mau kejungkir balik juga orang nyelamatin duit. Aduh. Ah, apa itu? Jangan bikin malu Posonia lo. Begitu aja udah kalah. Makanya ribet juga. Iya. Ada. Gua nggak cepat. Bang, nih. Bang, dia bener nama gua Mat Batu. Gua lahir di bulan Mulud tanggal asu. Depan gua lu jangan batu lalu, gua tabok ini tinggal asu. Oh, jadi lu yang namanya Mat Batu yang katanya juara pada Jawara? Enggak. Enggak salah juragan lu punya centeng kayak lu. Mat Batu nih lu kenalin nama gua Rojali, kulit gua hitam, mata gua jeli. Ini hari musuh gua kagak cari, kalau ada gua pantang buat lari. Hitam ya. Oh, jadi lu yang tadi. Emang? Jadi kalau bayaran hati-hati jalannya licin. Kalau niat kagak sampein beli mati apa dibatalin? Ya lu pulang sama. Siapa pakai dibatal? Di sini. Gua baru selesai nih. Apaan? Dibatalin? Gue yang maju. Ayo apa? Kita direbut dia, abang sini aja. Bang, ibarat baju udah kepalang basah, masak nasi, dia jadi bubur, bang. Yang kata gua mati kepalang tanah, bang, setapak gua gak bakalan mundur, bang. Apalagi ini buat juragan muda gua nih. Jangan kata palang pintu, palang kereta, gua gigitin. Ayo kali lu. Begitu masa lanjutan nih, lu dengerin dulu. Kalau abang maunya begitu nih, sampai mana gua turutin? Rojali, baju gua warnanya merah. Kalau begini gua marah. Wah. Bangkok ame-ame, belalang kupu-kupu, bang. Teprok yang rame, jagoannya kita mau adu. Kena tuh. Lu sampai mantal begitu lu Mat Batu. Lihat. Tangannya lihat. Habis sarapan jengkol lagi. Ini di kampung mana ini? Masya Allah, saya doain dan berkah di kampung. Amin. Royal banget orang-orangnya ya. Iya. Ya. Gua dapet lagi. Iya. Iya, dan berkah. Aduh, pakai jatuh lagi lu, jangan bikin malu motornya lu. Kita gitu aja tuh. Masuk. Tadi dulu, Bang. Gua tadi dulu. Gua sampai masuk aja lu. Jangan pakai lama udah, lu beli, keluarin golok lu. Rojali, yang hari lu kalau bikin masuk. Wah, Lu jadi mau main golok. Roti buaya kembang kelapa di Betawi dibuat arang-arangan. Emang ilmu golok jurus gua kagak seberapa kalau urusan lu kai begini, which is lu bikin berantakan. Itu bukan golok, oh, golok udah direbut toh. Ternyata plastik. Mesti tuh. Tuh. Usah dibilang mainan. Mas Batu, lu ambil golok lu. Rojali balikin golok gua. Susah. Nih, lu mau ambil nih. Super tayo mau bang? Tahu udah diambil tadi. Nah, gitu. Oh. Udah, lu tolong mana? Lu pegang tangan gua. Ikutin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Allahumma ahya. Biar dia tidur, nggak jalan. Udah. Ini ilmu sirep itu. Iya. Iya, biar dia tidur nggak jalan. Ah, terus Bang Tatu. Aduh, lah. Anaknya masih kecil banget sekarang. Mau diberi aja namanya. Aduh. Bagaimana, Bang? Aja bang. Pulang aja mendingan lu. Nggak duit. Bagaimana, Bang? Roma-romanya jagoan abang udah pada rontok semua. Emang kembang anuan jambu ada rontok. Nah itu jatuh. Daripada busut bang. Bagaimana, Bang? Apa ya kalau nggak boleh masuk? Entar dulu bang. Bang, buat cermen jangan yasinin bang, makan nasi di kandang kudes. Syarat pertama emang udah abang penuhin, tapi masih ada syarat kedua. Waduh, ada syarat lagi, Bang. Lah iya. Penuhin, Bang Ibul. Nah, sebutin lah, Bang, jangan pakai lama. Kasihan juragan muda aja, Bang Ibul dari Bintaro udah kepanasan ini, Bang. Oh gitu? Iya, Bang. Bang, tukang sate dagang yang malam bang, jalanan muter ketemu Haji. Cakep. Ayo minta jangan cuma bisa berantem bang, tapi saya pengen denger lagu Sike yang paling sip. Bisa nggak bang? Tumbuh ketan, Bang, jadinya uli, ulinya kudu dipapein. Bertahun-tahun anak kampung sini belajar mengaji, timbang lagu Sike. Nih, Bang, dilantunin. Mana coba gue pengen denger. Bang, baca, Bang. Salah. Ustaz nggak mau numpang aja. Silakan, silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya lili ya lil. Assalamualaikum ya ahlal baitil kiram. إلى جميع الحرمة آباء الرؤوف فنقبلوا اقبلوا بمدخل السرور جميعا رحمكم الله. يا ليلي يا ليل. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lu ngapa? Kesimak dengar suaranya. Pengen nangis. Pengen nangis, pengen sedih. Kenapa lu? Ya ingat dulu. Iya terus? Gua kira terharu kali. Dengan bahasa Sunda. Maafin ya. Gua nggak tahu. Bagaimana, Bang? Apa aja yang rombongan udah boleh masuk? Soal silat udah kita menangin, Bang. Iya. Lagu Sike udah dilakuin. Iya. Apa? Bawaan juga ada. Apa yang rombongan udah boleh masuk, Bang? Bang, rombongan dari Bang Ipul emang kagak ada duanya dah, Bang. Iya, Bang. Soal silat abang udah menangin, baca Sike udah dilantunin. Ayo cuma bisa bilang bang, pohon mangga bukan sembarang pohon, buahnya asuk kalau bersedikit. Ayo bangga bukan sembarang bangga bang, calon mantunya kayak begini yang di hadapan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, nggak usah lah didukung buat abang sama rombongan. Ah, saya dah, Bang. Nah itu bang ngomong-ngomong kembang apa? Mau diapain tuh? Kembang kelapa. Ini, Bang. Ini kembang kelapa. Tuh, rebutan tuh, rebutan tuh. Buat udah merebut. Itu. Iya. Ini kita kasih dia bocah-bocah pada berebut, Bang. Oh gitu. Iya, doain ya. Iya. Ayo, ayo, waduh, waduh. Waduh, waduh, gagal banget. Bener tuh, bener, bener. Bener ini yang bener. Ya. Ayo, ayo, Bang. Maka jangan jajan ini. Ya, kita doain biar pengantin dijadikan keluarga yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin, alhamdulillah. Masuk, Bang. Oke. Boleh tuh. Tenang. Ini ada lagi, tenang. Oh. Alhamdulillah, oh, Bang. Tenang ada. Tuh. Ayo, ayo, ayo. Tutup. Ayo dulu, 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 dulu. Tuh. Bener urusan ini. Iya nih. Eh, salah. Buntut MC.